Ngopi lur. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat dimanapun anda berada, juga teman-teman Sabang sampai Merauke, ada perlombaan burung perkutut hadir di Pengda Madiun. Kita lihat seperti apa keseruannya burung perkutut Bangkok ini lor. Kita simak bareng-bareng gantangan burung perkutut hadir di kesempatan di Pengda Madiun di pagi hari ini. Yuk kita simak bareng-bareng seperti apa burung perkutut yang hadir di kesempatan pagi hari ini. Dari kesempatan itu lor mengucapkan selamat menikmati burung perkutut hadir di kesempatan di Madiun. Para pengurusnya juga hadir di kesempatan ini yang ada di Pengda Madiun. Yuk kita simak bareng-bareng. Ngopi lur. Sebelum dilanjut lor, minta dukungannya supaya kami bisa berkembang. Caranya subscribe, like, share, komen. Untuk subscribe, like, share, komen, dan ucapkan terima kasih. Semoga saya selalu panjang umur dan pencipta burung perkutut mudah-mudahan selalu senantiasa berdiversi dengan warisan-warisan dari nenek moyang kita, yaitu burung perkutut lor. Yuk kita bareng-bareng simak.
Ngopi lur. Ngopi lur. Demikian, terima kasih dari Sumatera Terawang, Perkutut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.